خواستیم با شما یک سوال جواب کنیم. یکی آخرین پرداختیم اکثر در کامنت‌ها و سوال. خب میخواستم که به همین سوال ها جواب دهم. جمع شدید بعد سوال جواب کنیم. حاضر؟ خب سلام دوستان عزیز. یک دو ویدیو پرداختیم. دویر با انگلیا بود. کار در انگلیا، رسول در انگلیا بود. در آنجا در کامنت‌ها سوال نوشتند. من تصمیم گرفتم جواب گردانم. خب سلام علیکم. و علیکم السلام. خب صبر. سلام و علیکم السلام. خب دویر با آن سوالایی که در کامنت‌ها نوشتم میخواستم با آنها سوال‌ها جواب گردانم. خب برای اینکه در اکثرتش وقتی جواب دادن نمیشه، تصمیم گرفتم که یک تا پروگرام‌های افیر کنم و با همین سوال‌ها جواب دهم. ویدیو هم برای من آسان میشد و همشون میتونید این ویدیو در دل خواه وقت در آنجا تماشا کنید. خب یک تا آدم در کامنت‌ها ایمون در ویدیو آخرین سوال داده بود که میشد که با فرزندان رویمن توسط همون کمپانی اگری. خب توسط کمپانی اگری با فرزند نمیشد، تنها همسرتان یا با زن آورده میشن که فرزندان آورده نمیشد، چون که خب در کمپانی اگری در تربوتش فقط هم خود شخصا خودش تنها و میتونه همراهی زنش یا اویلش آید. خب با سوال بودن که از من در اون سوالایی که در ویدیو پیشین سوال دادم میخواستم با همونا جواب دهم. بعد اگر شما هم سوال داده باشید با سوال شما هم جواب میگردونم. خب با سوال دادن که سایت کک شده می شود. خب این حالا سایت محکم است، نه که حتما چی میکنه سر میتید در یک مدت معین محکم کردگی باز انشاءالله سر میتید. خب برای چی محکم است خودتون خوب میدونید که زیر همه کس заявка додагӣ ҳама кас анкета пур кардагӣ якум мана ҳамонро сабук мекунанд, ҳамона ҳамаша ҷавоб медиҳанд, баъд аз он боз асир нав одам мегиранд. ин программа ҳар сол мешавад. хоб боз чӣ мегуфтам, инстаграмаш дароед работа бо англию дар историяш нависта мегирад, ҳамон фаъолиятҳошон тарзи корҳошон гуфта мегиранд. шумо метавонед дар ҳамонҷо даромада хоб огоҳ шавед. خب با سوال دادن که در مسئله اولیگار سوال دادن، مسئله اولیگار شما در همون ویدیو فهماندگی اون شخصانی که نویستن میخواستم با اونو بگم که باز یک بارگر همون ویدیو اثر تماشا کنید. در یک ساعت چند طول میگیرید، در یک هفته چند طول روز میافتد، همش همونجا نویسندگی ماندگی است. خب بعد یک سوال شما جواب دادم. با سوال اون شخصانی که در کامنت‌های اون ویدیو نوشتن با سوال اونها هم جواب میدم. خب اوضاع من چقدر رفته است؟ اوضاع مغز رفته است برای اینکه من در خاطرم نوشتم مونم. خب اگر ادکاز بیه دویم باره زفکا پر کنی میشود. خب اگر ادکاز بیاد خب بیله هوبیل شریف شما بعد شما باز صورت میشود. خب شما باز دیگر کمپانی بینید، هفته کمپانی اگری، کمپانی
вок руд вок юке аст. Ман ҳаракат мекунам, ки аз ситкашро гуфта дар аписани гузорам. Бо тавассути Конкорд ё анин программа мебинед, инам Англия барои кор мебиранд, не ки ино сумаки мегиранд. Агри бепул аст. خب برادر من روز 21 اپریل گرفتم وقت звонок онлайн همون وقت زنگ میزنم. بله برادر عزیز، اگر شما روز 22 باشد همون ساعت انتظار شوید چی واتساپ زنگ میزنن در پیشتون همون چیتون. خب پاتینتون باشد همون پاتین. خب چیکاش باشد همون چیکاش همونه. برای اینکه اینجا در یک تا شناس بر سوال جواب کردن حتی تو بیشم پرسیدن تو چیکاشم پرسیدن. اکنون هر کس به هر خیلی سوال میتید کدام فیلم رو ببین اکثر. خب برادر عزیز حاضر اگر توسط اگریبیت کم در انتظار شوید توسط اگریبیت ناز. خب اگر شما از شما رو قبول نکرده باشند برادر عزیز شما میتوانید توسط دیگر کمپانی اوید مثل یوکواک و مثل کنکورتیو من حرکت میکنم که سیلکه امینو رو افته در اپیسانی گذارم. خب اوز من خوب رفتوست سوز رحمت رزوان شاه رحمت برادر. خب سلام علیکم و علیکم السلام. اوز رحمت برادر عزیز، من در خاطرم наушник дорам. аз ҳамин ҳисоб гуфтам ки овозам хуб намерад. давомаша хонем агар дар екатеринбург сум дар кор мешавад. не бародар азиз, дар екатеринбург сум дар кор намешавад. шумо агар дар худи екатеринбург бошед сум дар кор намешавад. он шахсоне ки аз дигар ҷо ҳастанд, аз москва ба екатеринбург не фақат ҳамон пули чӣ мегиранд, самолётпулӣ мегиранд ё ҳамон роҳгирои ҳатман мегиранд, не ки дар худи екатеринбург дар вақти ҳамон ҷо рафти ягон хел шумо пул намегиранд. агар шумо тавассути компания агри оед дар ягон ҷо шумо пул намегиранд бародар. хоб салом меҳрабонҷо, ман 4 рафта гузаштам омадам як ҳафта шудааст. шумо бо сос меояд, шумо бояд камтар интизор шавед. вай ҳар хел меояд, да ҳар кас ҳар хел меояд. ани мо баъд аз 14 рӯз омада буд, не ки вай ҳатман шуморо мефирсонад. омала шумо сумка намад. хоб آخه برادر، خب باز من به سوال دادم که از تاجیکستان میشد یا نمیشد. نه برادر عزیز، اول اگر شما توسط کمپانی اگری آمده باشید توسط تاجیکستان که نمیشد، فقط کمپانی اگری در روسیه میشد برادر عزیز. خب وانه که سوس نام میگن ҳаве аз шумо аз Англия мефирсонанд. ҳамон код як то рақам аст. ҳамон рақам аз шумо мефирсонанд бори аз 3 дор. шумо мефирсонанд ҳамон рақамро ба шумо. хоб баъд компания агри боз шумо ба силки мефирсонад. мо силки даромадам бланки анкети пур мекунед. хоб баъд аз он давомаш сар мешавад. баъд визовый центр баъд виза аз муддати 15 аз муддати 14-15 рӯзи корӣ омода мешавад. хоб дӯстони азиз, ман ба он саволҳое ки дар видеои охирон дар комментария нависодам ба ҳамонҳо ҷавоб мегардам, барои ин ки баъзе вақт намешавад ки ба ҳамаш ҷавоб гардонам. тасмим гирифтам ки якто видео кунам ба ҳамаш ҷавоб диҳам, барои ман осон мешавад. хоб боз савол додам ки дар 6 моҳ гуфтанд конкретно ҳам хеле савол додааст ки бародар дар 6 моҳ конкретно чанд пул мекунем кор. хоб бародари азиз, инча ҳар кас ҳар хел мегирад бародари азиз. ҳамин омадед ҳамин хел
ляпом. Гам нест сефо метан. خب هر کس هر خیل میکنه کار برادر نزدیک خداوند رزق هر خیل میده. بعض هستن شخصانی که در یک هفته سال 30 تا 35 هزار با پول روز کنن هفته سون کار میکنن. با شخصانی هستن که این وابسته به جای کاری است. باز شخصانی هستن که در هفتهش 45 تا 50 تا میگیرن. این وابسته به همون فرمی که کمپانی اگری شما رو در همون راسته با فرمای انگل تقسیم میکنن. این وابسته به همون چی است؟ به همون فرمی که شما رو میفرستونن. خب باز میخواستم یک چیز رو بگم که وقتی که شما عزتون رو گرفتید شما باید در یک تلگرام چی میکنن؟ یک گروپ میکنن. سیرکش از چی میپرتوین؟ از پشتاتون میپرتن. اما توسط پشتا میگوید همون سیرکه زیر میکنن. همون در یک تلگرام در یک گروپ جمع میشن. شما و چی میفرستونن؟ یک سوپروایزر میکنن. سوپروایزر خب شما میگوید که سمی چند میگوید اون فرم میگوید کم بودی خاص کار پیشنهاد میکند. همون فرم میگوید شرایطش خونه اگر همون شرایط معقول شما بود بعد بگوید که من همه روزی هستم. خب برای اینکه این پول خوب کار کردن این وابسته به همون فرمی که شما میفرستونن. برادران عزیز این جواب به همون سوال بود که در 6 ماه ما کنکریت چند بار کار کردیم که برادران عزیز اگر شما از غیر از خود 90,000 با فکر همونجا خوب است. به شرطی که از 100 بالا گرید بغیر از چی رزخو آواز نیست برادر عزیز. ینگوش خب آوازم چی خیلی شد؟ آوازم نغز رفتاس هست. خب بازی آواز خوب شد. آواز رحمت برادر عزیز طاهر جان رحمت. خب اگر سوال باشد برادر عزیز سوالاتون نویسید من تست جواب میدهم. اگر انشاءالله یکشنبه روز استراحتی است در ما افیر میکنم باز سوالای شما رو جواب میدهم. خب من گفته دادم که اگر شما در همون روسیه یا در اونجای دیگر اگر باشید از 90 یا 100 هزار روز ماهش بغیر از رسم کار کنید. خب این خوب است که در همون جا چی کنید؟ فعالیت کنید. خب این یک فکر است. این یک پیشنهاد است. خب اگر دلتون باشد خب باز شما میتونید آماده کار کنید. شمال برادر عزیز شمال برون است. خب من در خاطرم نه چی نماشته دارم. خب انشاءالله باز پگاه در همین وقت ساعت در ما افیر میکنیم. باز دیگه سوال جواب خب تا اونجا چی
ҷое ки қиён дорад. Ҳа, агар шуморо даъват карда бошанд Резоншоҳ бародари азиз гӯш кунед. Акун наменам шумо ма худ бошед калон бошед бахшиш агар хато гуфтоз бошам бародари азиз шумо онҷо меред. Якто зан аст ё мард аст шумо маълумот медиҳад дар бораи Англия омадан, дар бораи Англия, дар бораи оилааш маълумот медиҳад, дар бораи виза, тарзи виза маълумот медиҳад. Баъд аз он суръати шуморо месанҷанд. Дар он ҷо қариб агар хато накунам 6 то ё 7 то рақам мондагӣ ҳамон рақамҳои шумо дида ҷавоб мегардонед бо забони русӣ. Хуб, ҳамон вақти ҳамон рақамҳои дидан хушрӯ нигоҳ кунед, барои ин ки агар нағз аҳамиятед чӣ дар бори аввал бинан ба назари одам осоне ки агар одам бо диққат бинад фарқ мекунад. Дигар хел хубан хел бародари азиз беба гам зан. Хуб, ман мекунам. Баъд аз он як савол дигар ба ҷавоб медиҳам. Иншоаллоҳ боз дар мо эфир мекунам. Хуб, як саволи ҳамин ки бора ба чӣ ҷавоб медиҳам. Баъд аз он иншоаллоҳ боз ҳамин эфир мекунем. Шумо саволи алуф дар комментария нависед. Ҳамин ҳафтави хоҳам якбор ҷавоб медиҳам. Барои ин ки бисёригӣ савол менависанд. Ман дар ҳамин аввал истифода намекунам. Барои ҳамин тасмим гирифтам ки дӯстони азиз ҳамашро якто видео карда чӣ кунам, ҳам бифаҳмонам. Он чизе ки мо дидем аз чашми худмон мо ҳавайро мегӯем бародари азиз. Аз вай берун мо гап намезанем. Хуб, аки бора саволам ки чӣ авреждане наомад акоҷон дома ошне сасфин гузашта омадам бачаҳо омадман ба мад ҳамаша наҳод шуд як 25 секунда як минуту 25 секунда гузашт чӣ гузашта. Хуб, вай ини мебиёд ба ки бор якин мебиёд ба садхоз мебиёд. Ҳамон вақти моҳи сувор бинам ини баъзе бачаҳо қариб як моҳ наомада буд. Ини баъзеҳошон 20 рӯз наомада буд. Ҳар хел буд. Не ки вай мебиёд. Хуб, боз барое ки чӣ шавед хубтар маълумот гиред ҳамон сайти аҳли доред болош ба рақам аст Гитара Чилина аст. Ҳамон рақам гиред сахт мекунед авасабаш чӣ кунед савол диҳед. англиси намепурсанд. талабошон фақат забони русӣ аст. шумо забони русӣ савол шумо англиси инҷо мо олгаро супервайзорро ино забони русиро медонанд. Яке ман ҳамин чанд кисе ки моро тамошо кард бародари азиз як тавсия медиҳам ки забони русиро хас забони русиро медонед. Тавсия медиҳам ки андозе чӣ забони англиси омӯзед. Барои ин шумо магазин меред, ягон ҷои дигар меред, сиём симкарт мехаред ё ягон магазин меред, ягон барои худтон ягон чизи лозимӣ рафта мегиред. ҳагам баъд камтар англиси донед фаҳмед чизҳои асосиро омӯзед. бо русӣ гап мезананд аймарам ҷавоб дид акаҷон. бародари азиз телефони задам телефонаш меотозе бародари азиз. хуб, боз паго дар ҳамин вақт чӣ мекунам ба мо эфир мекунам. бародарони азиз саволи худонро дар комментария нависед. иншоаллоҳ ҷавоб медиҳам.